Ilitum press meet do-i nangkok ke, ilitum Karbi Rong Asar Amei dak Ranampi havar pen VDC si council pen ke pini bangso aphuthak alam si nelitum kedo do-i nangkok press meet abang, nelitum abang kedondun thekthe pu. Lasi de nelitum abang ahokpet ke kenangji de abang ke TDVC de abang si de kenangji. Nelitum rong asar rup asar hako aron ateng chari chalon long nangji la, lasi de nelitum press meet de kephai nangkok ke de laik-lo. Pini Ranampi havar along nelitum Rong Asar Amei ahin pen council asor aphan kachiningri ke lapulo. Alamthe abang ke thihek pen neli pati ningjepo. VDC lapen TDVC pu aso alam aputhak. Lasi nelitum rong asar atum an ke la VDC abang ke chedon te, lapen nelitum hala TVDC abang si kenangji. Lasi last ni lam pehing kan kok. Tuliram sir aphan same alangliphan alang sose chari chalon pamede pon thunang. Lasi de nelitum rong asar akemang abang nangpachunpi nangpo. Alanglitum along nelitum cherapdunde pupe, cherapdunji puvoiphit sitame nelitum akemang ateng pen nangpaplengpi pon nanglo de punde nelitum la-an sose si ordunji chandunji. Athe nelitum ta komantu de pen ne pini arni ason rong asar rup asar kachechini long, nihang nijang, bangso asong jongsi ne nelitum rong asar atum jongsi pini anta avelang asonte de pini rong asar aman chipin he the de nelitum ahokpet ke. Lasi de pini abang tiripi atum aphan ta bangso de kematha de thek apot ke de nelitum choro parlo. Alanglitum aphan rong asar rup asar, nihang nijang arong asar rup asar ilitum pini arni kachechinini long ke alanglitum aphan same de choro de pon nangji. Ilitum dak Ranampi de havar Mahamaya arong asar atum same. Ranampi mate Mahamaya Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum press media along mate Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan kachiningri alamthe ke lapu-iklo. Nelitum Karbi Rong Asar aphan la methang a Sixth Schedule mate chari chalom aron Governor ta sohi nangpipidunsi nelitum la certificate ahin anta cheron-iklo. Labangso certificate atiri ke inglong aso amethang ahavar ahapat, methang arong arup, methang hako ajutang, methang hako lukasen adin pen aron abarim pen aron si kenangji pusi labangso a kechetok kelang alu ta Governor ahin pen ta nelitum aphan nangchetok nangji, neli certificate cheron longlo. Lapen ke lasi dak ke Karbi Anglong nelitum Traditional Development Council abang si nelitum kenangji, la TVDC, Village Development Council, mane te VDC abang nelitum nangji, la TVDC abang si nelitum kenangji. Lasi alangliphan kachiningri lethotlo, la TDVC mane abarim aron, Karbi chari chalom aron pen le alangli Tuliram Ronghang ta nelitum Karbi Rong Asar aphan ta lale nelitum aphan aman pen nangpi asonte pusi nelitum Ranampi Karbi Rong Asar pen chiningri.